2000 цыппӕрӕм азмӕ Беслӕны дондзӕуӕн системӕ ӕнӕхъӕнӕй баивдзысты. Уымӕй уӕлдай фӕнд кӕнынц ахуырад, культурӕ ӕмӕ спорты ног объекттӕ саразын. Дондзӕуӕн системӕ сног кӕндзысты, мӕскуыйаг специалисттӕ кӕуыл бакуыстой, уыцы пъланмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй куыстадон ӕмбырды фӕнысан кодта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой Беслӕны социалон-экономикон райрӕзтыл. Виталий Мутко цы протокол бафыста, уымӕ гӕсгӕ террористтӕ цы горӕттӕ бахъыгдардтой, уыдонӕн федералон бюджетӕй рахай кӕндзысты 9 миллиард ӕмӕ 400 милуан сомы. Дондзӕуӕн системӕ баивдзысты уыцы фӕрӕзтӕй. Арӕзт ма ӕрцӕудзӕн дыууӕ скъолайы 505 сывӕллонӕн, сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон, музыкалон скъола, кванториум, тагъд ӕххуысы медицинон станцӕ ӕмӕ бӕхты спортивон скъола сабитӕн. Уымӕй уӕлдай ма Беслӕны фӕнд кӕнынц ипподром рацаразын ӕмӕ сывӕллӕттӕн сфӕлдыстадон галуан байгом кӕнын.